Cek, cek sound, cek. Tes 1 2, cek. Cek, cek. Cek 1 2 1 2. Satu, satu, cek. Cek sound, cek. Cek. 1 1 kosong. Satu, satu. Masih kecil nih kayaknya. Kurang ini. Cek, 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 cek. Tes 1 2, cek. Selamat. Selamat pagi. Tes 1 2. Cek, cek. Halo, halo, cek. Udah gede ini ya. Satu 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 tes 1 1. Satu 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 satu. Tes 1 1 1. Tes 1.
Huriani tuhata masuk mahita tapasa darohata martang yang naoho mahita di bagasa rohata. Amen. Maredde mahita. Tai marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak nama naon di pangujunan, aidung tahu sian pangujunani, jalon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan
jala pardenggan basa, rodi sa leleng ni leleng na doa si ni roham, mauli ate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat rodi sa darion. Hupuji hami maho, ala nang sahat tu hami barita nauli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Maulate udok kami tuho, ala dibagasa dame, dohot hasonangan, dilehon ho hatam na baydiyay, saya si maroham, urupi mahami, mangulahon nidokmu, asahot rohanami, jala tarparangehon hami, parange na badia, saya jari, jala pay baru marohanami, asalam yas kami, roh di hasuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma sikat ni pati ni debata ima natar surat di tolu Musa 10 sia mamukamai sian ayat 10 pitu sahatu 10 alu. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham alai ikon marsipaingot ho tu donganmu asa unang manehan dosa ho alani ibana. Dang jadi balosonommu na jahat jadadang jadi masih siunion haroha anak ni bangsom ikon haholongamu donganmu jolma songot dirim ima sahat nak atong rak maindogugu mahita tuadupan ni debata ale Tuhan debata sai paragugui mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amin. Tato poti madosata di adopan ni debata tapau duk bero hatta martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan
pardenggan basa doho, jalaro di saliling nilileng na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akadosa nami, ay jujud do hami mardosa marada poko. Jala jujud do husungguli hami rimasmu, marhite siyan pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asiniroham, say urupi mahami, hoale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata babaga ni debata taringot tu hasesan ni dusata. Humokopita gabe dosa do ibana na sotuma da dosa di bahid debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Tabegema hatani debata turupu epistel minggu tua sadarion iman atar surat di Heber 10 tolu mamukamai sian ayat cada sahatu ayat tolu manotong maholong ni roha di dongan. Ingot hamuma akan tarhurung, songon narap tarhurung. Songoni akan atumaun naporsuk, ay dohot dohamu di bagasan daging. Ima sahatna, martua ma akan atumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen.
ta tidak kon maha porsiaw tay songon nah ina tidak kon idong atas ha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumupalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubon ni si Maria na gabi-gabi asyato di porbadia adora sobuan ido tuhata na tumaon na bernit di banguman ni siratus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silam na tua nunta na manai pun biari paduho na manai surgo lahun tusiamun di pada Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana manghumihalak na manghulu dot na mati au porsea di purbadia jaladong sadahuria na badia ya to panyar isten akan na badia do dasani dosa do dahatai na mandok mula mangulu sogod dagi halak na mati do dia doa na surasuda amin. Tabigema titing na masa di huriata. Dikting na masa di HKBP Sutoyo, Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Perjulu, Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu pa-20 sadahon dung Trinitatis. Manang minggu pa-20 sadahon dung minggu hasitulu sadahon ni debata. Topik minggu, manotong marholong di roha di dongan. Pa-2 tikting perbagason, tik-tik perjolo dohot pa-2 naing majalo pasu-pasu perdongas sarepeon Adil Sudirman Sibuya, anak ni Amata, Berlin Sibuya, tubuh ni Inata, Rengsi Burus Simatupang, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Penas, Dohot Orwana, Kristina Boru Simangucong, Boru ni Amata, Muin Maulen Simangucong, tubuh ni Inata, Tarida Boru Pakpahan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Perserahan. Pamasumasuon Kamis tanggal 20 Oktober 2021 di Gereja HKBP Godung Resort Laguboti pukul 10.00 WIB. Patoluhon, pilihan Tujolo, sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021, Duksidung Jamita, Papungu pilihat Tujolo nilanggata dohita haperluo tu dana pensiun HKBP Lasma Rohatta Pasahatton piliani Paupaton kebaktian bulanan NHKBP Sutoyo Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 pertangyangan bulanan NHKBP Sutoyo marhite tatap muka mulai pukul 20.00 WIB pinangido tusudena poso HKBP Sutoyo asaroma dohoti pertangyangani. Palimahon, pertangyangan sektor Cibubur. Jumat tanggal 20 Oktober 2021, sektor Cibubur naik patupahon pertangyangan sektor marhite Zoom meeting. Nama kasuhuton pertangyangan sektor ima keluarga El Arwan inangi ewe Boru Silalahi. Masuk pukul 20.00 WIB. Zoom meeting ID dohot password di informasion marhite WA group. Paunopon, pertangyangan sektor marhite virtual. Patupaon ni huriata do pertangyangan sektor marhite ibadah virtual di hari Kamis, tanggal 21 Oktober 2021, pukul 10.30 WIB. Pinangido tuaka ruas nadi sektor-sektor dohot perhalado asaria laho madohoti pertangyangani marhite channel YouTube NHKBP Sutoyo.
marsangak ma debata, papituhon, ruas napida, mulai sadarion Minggu 24 Oktober 2021 nunga pindah huria sian HKBP Sutoyo keluarga Marto Naibaho inangi wardani boru sialoho pindah huria tu HKBP Rajeng Asri Resort Kuta Bumi Distrik 21 Banten. Pawaluhon program diakoni sosial 2021 di hari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 marhite seksi sosial HKBP Sutoyo naik patu paun kegiatan pengecekan gula darah manang puasa sian pukul 22.00 WIB, pengukuran tensi, pembagian vitamin dung sidung ibadah pukul 06.00 WIB. Pasiahon rapat pendeta hatopan hari Senin tanggal 25 Sahatu tanggal 20 Oktober 2021 di Patupado rapat pendeta hatopan maringanan di Bogor. Sudah pendeta di HKBP Resort Sutoyo borhak domba dohote rapote. Tatangnya koma asa dengan merdalan rapot pendeta hatopani bahen sangap ni tuhata. Pasapuluhon maka tidak kon hapor siaun perguru malua 2021. Naing maka tidak kon hapor siauma perguru malua HKBP Resort Sutoyo tahun 2021 hobar tu nama tidak kon hapor siauni patu paun ni huriat tama. A. Ujian tulisan Sabtu tanggal 20 November 2021 pukul 16.00 WIB. B. Ujian lisan Jumat tanggal 26 November 2021 pukul 16.00 WIB. C. Maka tidak kon hapor siaun Minggu tanggal 5 Desember 2021 ibadah pukul 10.00 WIB. Pasapul sadahon rapat Dewan Dohot Seksi marhite tiktingon pinabotohod do tu ketua Dewan Dohot Seksi asa dipatupa rapat penyusunan program dohot anggaran tahun 2021-2022. Pinangi do tuaka Dewan Dohot Seksi nunga sidung program dohot anggarani di ujung ni bulan Oktober 2021. Pasapuluh hon pengurus remaja HKBP Sutoyo Sabtu tanggal 25 September 2021 nunga terpilih pengurus remaja HKBP Sutoyo periode 2020-2022 aka Gorna Sidat terlampir di warta cetak ni huriatta. Pasapuluh toluhon panitia Natal tahun 2021. Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2021 sektor Penas dohot paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo pinangido tu situa sektor Penas dohot paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo asa dipatupa rapat taringot tu pesta Natali. Pasaplopaton panitia pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo. Panitia pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo tahun 2021 ima seksi ama HKBP Sutoyo. Pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo di Patupa Minggu tanggal 7 November 2021. Manang duksipul tiktingon begiota do madok hata sian panitia pesta Gotilon. Pasapuluh limahon pilihan bulanan manang tahun ruas. Pinangido tu sude ruas dohot perhala do HKBP Sutoyo asa talunasi bema pilihan bulanan manang tahunan yuran ala nunga di ujung ni tahun 2021 saunari merdomu turikot ni biaya operasional gereja. Pasaplonopon sumbangan di jalo huriata do sumbangan sian keluarga Albert Panjaitan inangi boru Aritonang sektor Perumpung Timur bunga altar tu Minggu 24 Oktober 2021 Hamalaton Nasida di ulang tahun na perjolo boru Nasida Jememia Natania boru Panjaitan di pasu-pasu tuhata ma napasahaton sumbangani laho pasikopot tiktingon boima tajaha di tik-tik cetak ni huriata songonima sahat ni tik-tik ni huriata di minggutta sadarion
di pasu-pasu debatama hita saluhutna butima. Horas madihita salhuna horas perjulu sahali tapasahak ma hamulaita tutuhatta langsung ni dihuriatta ala dilehon dihami songon utusan sian panitia laho madokon hata sautik ima taringot tu acara pesta gotilon ni huriatta na dipadumu dohot pareheon ama Huria HKBP Sutoyo. Di setiap acara minggu do adong sian panitia nama dokhata jala mulau sendiri mulau taparwahon di titing sedarion sebagai humas mulau ketua umum madokhatan nongan di jam 10 adu do. Nian tung borat situtudo rohanami jongjong makatahon sian juloon dialani akka kondisi situasi nata adupi hima masa covid 10 sia na adong dopena tahilalahon sahatu tikyon alai amang inang salhuna na pinaribot marpos ni roha mahita basado tuhani donganan na dohita jala urupan na merhiti dohonon nami tabahen ma momenon gabe patorason haporsyota na totong dohita ramutan ni Tuhan di pardalanan ni ngulutta alani amang songon nong tajaha di titing jala di joloni garijata pena nungadong di sibayan si panduk patu paun ni huriatta do pesta gotilon na dipadumu dohot pareheon ama HKBP Sutoyo ima di tanggal 7 November 2021 hari Minggu jala hupatorak kami saotik songodia partodingnya caron panitia berkomitmen do mabahen acaron dengan sederhana tertib dan tetap mengikuti protokol kesehatan. Ima komitmen ni panitia merdu mutusi molo direncana ni panitia songloma perdalanna. Kita HKBP Sutoyo adong 21 sektor. Dipangido huriatna doho panitia merhite sektor ma annong tapasahat pilihan ni kita salhut na ruas. Talehom mana umuli, talehom mana duminggan, tu sektor tabi, jala annongan, mungkin prodo situata berkomunikasi, manang tetap muka tu hita, mulu pangiduan nami, denggam mata jalo nasida, alai atik boha, dang ro situata, manang dang terjangkau situata berkomunikasi tu hita bohi ma hita ruas nama dapat tu situata pasahaton piliata songon lasni rohata diaka balgani pasu-pasu nani lehon ni tu hatta di hita jala songni dotong harapan nami tu sude paduan suara adong 10 sada paduan suara di huriatta tong badi pasahatami asa setiap paduan suara pasahaton pilihan tu huriatta nyan nga berkomunikasi tu akka kitua-kitua ni paduan suara asa ditunjuk manongan sahalak na mengumpul manang na papunguhon pilihan tadani lasni rohani rohatta diaka denggan doh diaka pasu-pasu na pinasahat ni tu hatta jala salhuna pilihan natapapungui pasahatot tamai di hari Minggu tanggal 7 November 2021 na kaning ngadidok panitia ala tetap do hitam mengikuti protokol kesehatan
nunga disepakati diutus huria ma, diutus sektor ma, artinya dang pola sude ruas sektor pasahaton alai nunga disepakati 5 halak maruas na pasahaton jala diuluhon situa molo parhudul ni utusanonan nongan nunga diaturhon panitia adong tempat duduk ni nasida di son adong dan nongan bahenonna name text tempat duduk ni masing-masing sektor nangsong ni kepaduan suara. Jadi tertib dan nong acara ini kalau tetap kita mengikuti protokol kesehatan di permingguan adong sautik perubahan di permingguan mula saunari di Jamonom berjalan seperti bagaimana biasanya alaina perminggota di Jamualu 30 tapa maju gabi Jamualu perminggota na biasa jam 11 tapa maju ma gabi jam 10 ala disiruan nongan songon puncak ni acara pesta gotilon ni huriata na dipadumu dohot parheheonama anongan dung selesai jamita nunga di paradi huriata acara khusus untuk acara pesta gotilon dohot parheheonama anongan disima pasahatota tuhuria aha naong tapapungu melalui sektor dinggat duyan dengan pasahatot tadi bagasan las niroha harap stitudo rohanami disude aka utusan na mewakili sektor-sektor marpahiad doho dengan jala sekaligus mabuan ulos ala totorhonot tadi di bagasan las niroha songon las nirohata diakta dengan doho diakta balgani pasu-pasu na pinasaha ni tuhatta tuhita ala sekaligus doon dohot parheheonama di setiap kebaktian di setiap permingguan amani huriatta do na melayani pengumpulan persembahan di setiap kebaktian tatangnya koma amani huriatta gabe ama na selalu bersemangat gabe aman na boy gembala di setiap keluarga gabe aman amar sahala masalhuna amani huria hakabe pesutoyo ima tangyangta jala totongma tapasahat hamoleateota gabe hamolateon na muli harap stitudo hami rohanami songon panitia hami boy mardalan sudedinggan acaraon jala omma parhitian dihita madok moleate didenggan bahasa doho di asini rohani tuhata na madongan hita tarlumubi ma na mga leon kesehatan dihita song nima saotik hata sian hami panitia tuhata ma na madongan hita ipargugui hita di na menghadapi kesulitan-kesulitan na masa ditikyon mauleate horas ma dihita Tuhan memberkati butima. Maredde hita huhut tapasaha peliata. Oh
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna kadongan saha porseaon di bagasan Kristus Yesus. Tatangihon majolo hata ni debata nagabi jamita di minggutta sadarion ima nanienet sian buku ni si Musa na palimahon bidu 24 ayat 10 dohot ayat 10 songonon hatana disi takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabe dang jadi papeolommu uhum tuhalak dagang dohot tudak danak na sopot somarama jaladang jadi buatonmu ulos ni paropuan na mabalu bahen si koram ikop pai ngoti-ngoton ni roham tahe hatu badoho na jolo di Misir habe nunga ditobus jaho bade batam ho siani alani do bahen na hudok kon ho mangulahon si songoni ido sahatna. Dia muna kadongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus sian mulana nung ngatakas adong dijolmai taringot tunaginwaranna tanggung jawab sosial responsibility. Jala diajarhod debataon sian mulana demi kelangsungan hidup ni ganup bangso. Jala memang utamana manang perjulu di pasahat ima tu bangso Israel. Jala asa adong dosakap ni dibata disi ima meningkatkan kualitas hidup ni jolma na berkeadilan serta menjaga hak-hak dasar ni ganup jolma. Hak asasi ni ganup jolma songon sada bangso. Totu molo tataringoti hak dasar ni jolma ima na berhak do jolmai untuk dihargai. Na berhak do jolmai untuk hidup. Na sotu pa adong na pasiak-siakkon. Na sotu pa adong na pasikor-sikorhon. Nasotu pa adong pangaleayon maradupon ise petaho. Tidak terkecuali orang yang tidak memiliki apa-apa. Tidak terkecuali orang yang tidak memiliki tenaga. Tidak terkecuali orang yang tidak dapat mengandalkan apa-apa. Jala memang tanggung jawab sosial bukan hanya tugas daripada seorang pemimpin atau raja ataupun leader di mana dia berada, tetapi pekerjaan daripada setiap manusia. Au, kamu, kita sude naing do mangulahonon. Jala memang marhite-hite siang tanggung jawab sosial na adong di bagasan diri ni ganup jolma supaya setiap manusia berusaha untuk menahan diri, mangarem rohana, mangarem hagiotna, menahan setiap keinginan-keinginan badani terhadap siapapun juga. Jaladang jadi marpaite, alai mangulahot sa di bagasan keaktifan dan juga kedinamisan. Tutubuhan sa di pasahat di bataon adong do tujuan na disi asa mangulu di bagasan hadeng ganon, terutama supaya ada keseimbangan hidup, supaya tidak ada manusia yang dominan, supaya tidak ada manusia yang berusaha menguasai dan sudah menguasai sesamanya. Alana manang bohape do honotta marabulud do mulo adong na berusaha menguasai donganna. Jangankan di bagasan perkumpulan na songonon, di tonga-tongani keluarga be, buido gabe susah, muladong na berusaha menguasai. Ama pe na sujadi menguasai sude nasa pangisi di bagasi, nang pe inatta. Inatta pe na sujadi menguasai jolma pangisi ni bagasi,
termasuk amattai. Ayo dong dotong jol maom digabi adong ma istilah dikuasai amattai sudah pangisini bagasi dang merkutik inattai di bain dang nalawoy nang gopala makuling saotik pe jaladong musedo adong musedo inatta menguasai amatta dang merkutik inat amattai di bain di jabu ujungna pakorhonyon manggasa-gasa mau di luar di jabuna sehera jago mau itu dah. Jadi curiga dia mau larong ama-ama nasi manggasa-gasa di luar nawoharo no yang bayonin naroharo alana subuh itu yang makatai di jabun narohama. Nah, supaya ada hidup keseimbangan, hidup yang balance demi kelangsungan hidup, demi menghilangkan kesenjangan sosial sehingga akan ditemukan kebahagiaan bersama. Rap marlas nirohama ganup dakolan nama jalo hita alai doho do nama ngalehon. Kita bukan hanya menerima perlakuan orang, tetapi juga kita harus membuat perlakuan terhadap siapapun ido naginwaranna menjadi berkat terhadap setiap orang. Molo didok di dua edisada Musa 12 asa gabe pasu-pasu ho dung jolo di pasu-pasu debata. Dan hidup kita bukan hanya fokus kepada kepentingan kita, tetapi juga fokus kepada orang lain. Aido ben nagawi didok di panopauni dang denggan sasada bawai pujung hubahem madi ibana pangurupi bahen akupna sehingga manusia harus mampu untuk saling menerima. Tung naloa ko petaho satabi dongani ikobui do jaloni. Tung namalo pedongani anggoinga pasti karena setiap orang pasti suka dengan yang pintar ade alai mulu nahurang dodongan anggo dison namaola sifata hita majakotsa alanido gabi didok ikonolo do hita mangalehon alana mang dakolan nanaing majalo mangihutton buku ni poda didok do boru nilita moloholan na majalo di poda 30 ayat 15 ima didok jolma manang hadirion na sohabutongan. Alani parrohonot tama dia do naginwaran na tanggung jawab sosial di bagasan ngoluta dan jadi papeolonmu uhum tuhalak dagang yatim piatu na somarama somarina jangan memperkosa hak orang asing dan juga anak yatim karena mereka pada saat itu masih di dalam tenda-tenda di parlape-lape ya donasida alamat saidangol ngonunina sida dan tidak masuk di dalam kelompok marga. Nanaing parwahonota kebiasaan daripada manusia yang dominan sering menindas yang minoritas. Orang yang pertama sering menindas orang yang datang berikutnya. Adang dia tusihoi nebaru pihoro hamido boto saison. Itu biasanya. Dan memang sifat yang begini adalah sifat yang eksklusif yang hanya untuk melihat dan memperhatikan dirinya sendiri. Jalan nomor 8 harus mengusahakan kependudukan dan status secara hukum. Asa halak dagangon naing maparsidohot di bagasan ngulu siganupari sehingga tidak ada orang kelas 2 dan juga orang yang kelas-kelas berikutnya. Keutamaan itu dimiliki oleh setiap orang yang hidup pada saat itu. Jalan naeng jakono ni marhite-hite sian holong niroha. Turut serta mengkampanyekan terhadap orang asing. Asa unang adong hadirion na tertutup, eksklusif, sehingga orang-orang yang tertutup dan eksklusif dia akan kaku untuk hidup secara bersama. Mulo dibereng halak na asing pitor dietongi gabi saingan. Mulo dibereng halak na asing pitor dietongi neng menggugay sakapna. Mulo dibereng halak na pistar sian ibana itor dietongi neng mangagohon ibana. Jala di son mana rikot nang pakilalaan di bagasan nguluta ikonadong do roha namar pakilalahon maradop pun jongat jolma manang ise petahoi
Biasanya orang yang tidak dapat merasakan perasaan orang lain, dia tidak peduli apa yang dirasakan. Paddohonon nyom mahatana alai muloi pinaingot ibana aha malusnion dan urusak kui urusan mudoi. Kamu yang perlu dengan itu, saya tidak peduli. Hata kasarna mau petahonakko na peting hudok kataki, saya tidak peduli dengan kamu. Sebenarnya dakolan sian sudut parugamo jolma naik konsi sorotat tasongono. Dari sudut sisi kemanusiaan juga harus diperhatikan bahwa manusia seperti ini adalah manusia yang sungguh sangat sulit untuk membangun kehidupan bersama. Jalapolado didok rupani memberikan tumpangan kepada orang asing. Tuhan Yesus memakai sosok orang kecil menjadi kehadirannya di dunia ini. Padohan mi Yesus ima di Matius 10 ayat 42 napa inup pun aik taber satahu tuhalak sian akan amit metong ala targoar sisiaku ibana na tutusi tutudo na hudokot tuhamu dang mago anggo upana. Jalan apa dua hon nanain parohonot tamarhite turupukot dang jadi jalon ulos ni nama balu. Satabi nang napola menyinggung perasaan niakan babalu ate. Memang status ini tidak mengenakan nate. Tuk suadonggo sahalak jol mape na bercita-cita asa mabalu. Ido tahin? Ido? Balu siya muso. Ido ba? Kana posong zero na mga lusi. Nate. Tuk suadong. Nakpesipata say disonggahi amatay ibana, say disonggahi inatay ibana. Alay tuk suadong do. Na macita-cita ko na sa mabalu ibana. Haci 2 tahun Tuhan na manguluon mabelu manianau mersugut latsuadong, tidak ada itu. Dan memang juga seorang nama balu malak sahalak janda selalu menghadapi stigma yang negatif di dalam masyarakat. Alana di godang budaya janda ditempatkan menjadi posisi terendah, lemah dan tidak berdaya dan sia-sian ala jujut menghadapi ketidakadilan. Di halak Batak peu itu masa songoni molo marpesta ikum makuti tadok do nama baluon alay yang gotung jabbar la coleanon na datu nama baluon ima kejam matun nami ido kan songoni do data rupi kenyataan begitu dohok do mangaliat tupak na alay yang gotung jabbar maol do dapok nion ay tormula gua motong inang inna ngahu zalobe inna tong muse muradu elus taringot tusi. Tidak berdaya, sia-sian, jalajojot menghadapi ketidakadilan. Songon tadok nakaning menjadi seorang janda bukanlah sebuah cita-cita ataupun kehendak ataupun keinginan. Jala inilah yang ditakuti oleh banyak-banyak orang. Terlumbubi maka parupuan manang ina ade. Alaniaha alana molonung nga mabalu murado dituduh satabi pelakor ade dang pelatih kor maksudna iya penggoda laki-laki orang itu tuh janda bisa saja status serba salah dang itu serba salah do iya ias bersolek di hatai jolma na baru rupi mati amatai ngaitur berbeda inatayhin nama huwa manuayangi ninna alai molo rabbasedo dan yurus dirina nga frustrasi biat tong inatay ay dakinata tahi inna ayang alani amatay hinado iban na songon na uli berengon ni ayang gosong bi amatay toy ma horas mada ito inna dotto serba salah. Dan mudah juga menjadi dilematis. Ay molorobe si doli partadang, molo ibabuan na kya muli satabi, pitor lari do si dolion. Alay molo muli pedang ro partadang nga dihatai jolma dotong. Serba salah. Hatani de bata na naik pasahat ton marhite turpukon. Jaga kehormatan seorang perempuan.
Jagahon hahormaton ni sahalak paropuan terlebih nama balu. Jagahon kehormatan ni sahalak paropuan di bagasan ngolutta. Alana molo didok molo digadi hoko pakaianna. Laho mangijam hepeng, ala di jam hepeng. Molo la paulakom muse asing dohata. Bah namar wodoy natan. Tinggal bazuna ijabuni halakan. Siha tahu. Karena itu dikatakan unang baen gabisi koram pahian ni sahalak paropuan. Alana olodo diripu halak manang hobar jabuna ditiki di paulak itu jabuna olodo diripu naung mangalakup. Dan ingat dang persoalan ison nama balu namora doho na pugus. Janda miskin ataupun janda kaya. Tak persoalan dison. Alain anain rikot parwahonot tadi si adalah menjaga nama baik. Dan tentunya bukan hanya nama baik seorang perempuan yang harus kita jagakan pada saat ini juga, tetapi juga nama baik setiap orang. Majagahon mangargahon hadirion ni parupuan ima argai sude nasa ina nasa parupuan di bagasan nguluon. Unak songgak ate. Ayahu jamidahonon tuk sosialodo tuan nami ina. Alana mulunialo ina gabido duiba ina inao doho itorinda do tuiba jaladong musema do tuiba mulai sogo kidan paditanami pakai marokmu ina buasa ayalo hotong ina isong kahiho ina ninda do tuiba meile dui besi ay sarupa doi mulunialo danak monang iba dangadong halubian ni besi ay monang doho na marbada tu danaki monang tang dohonon na iba jago Bapak tu dotong mau nak kuda bahin nak puasa, dan gue ya loh baju mas halo nasarupa doh to, saya tor dilugi hoin dari tiba, acit. Menghargai setiap manusia, jangan perhatikan apakah dia itu begini dan begitu, tetapi kita juga harus mau dan melakukan hal yang menghargai manusia. Jangan tahan yang menjadi kewajiban daripada setiap orang. Unang tahan nagabe si jalon di jolma dengan alasan-alasan yang lain. Karena untuk memberi bukan karena kita tidak membutuhkan lagi, tetapi justru pada saat kita butuh, apakah kita mampu untuk memberi. Unak saya tabae namang inang sidalian, songonod dobe. Memang ikonadong donang pertimbangan dan perhitungan. Karena Tuhan juga mau setiap orang yang hidup di dalam kekristenan, dia tidak mau jemaatnya, bangsanya, umatnya hidup menderita. Tetapi di dalam hal yang sesempit apapun, lakukanlah apa yang bisa kamu lakukan. Jala ulahum ma'ahanda buyulahonunmu sopola mabahiko marsikor. Idona dina holomo debata. Domur tunani dokne humas dora amata siok bingon. Haladang aw mabbeneskana. Jadi ang gua hina mabeskana huboto na humas nasida. Domur tunani dokne nasida. Situasi kita memang sulit sekarang. Tetapi jangan tahan diri kita untuk bersuka cita. Unang tagabusi dirita. Unang tagabusi rohatta. Unang tagabusi pasu-pasu ni di bata. Unang tagabusi ahana pinasahat ni di bata tu hita. Jangan peralat situasi untuk tidak melakukan apapun. Ido nanaing odol honota. Alana gudang dojol manuaing menahan melakukan yang baik dengan berdalihkan situasi. Sarupa doi songon nama sanuaingon maul dojolma rotu gereja alaniaha pandemi alai molonung ngamar pesta dao pandemi manotori don ido kan masih haola doon jala tu padong gorasya kita nasongon di son alai sayunang mahadong ido dah kazo ruas na burjudo sudi ido kan ido tahe na burjudo hamu dak sudi mangalu siya ongkor na juga tebah. Nah,
Mangihut tusi adong nanaing dohonot tak lindungi kehormatan daripada setiap orang, berikan yang menjadi haknya. Nama balu dang bui diusir sian jabuna, ikon dipasahat doha waris parupuan, manang nama balu hobbartu uhum namasa di ditikii, manang uhum namasa di hati hai. Dakuboto manang salaon alana melalui Google dohu luluyon di pareso akasiboto uhuman non, karena menurut undang-undang perkawinan nomor 1 pasal 35 tahun 1974, dua macam pengaturan harta perkawinan, yaitu dah mulo salah di pareson not tua udah alana sen Google dohu kutip, harta benda yang diperoleh selama perkawinan menjadi harta bersama. Harta bawaan dari masing-masing suami atau istri dan harta benda yang diperoleh masing-masing sebagai hadiah atau warisan adalah berada di bawah penguasaan masing-masing sepanjang para pihak tidak menentukan lain. Idorana kaning nataduki asa diulahon hobbartu uhum namasa dangadong na di paganagana di bagasan ni jala ido nang ditolu Musa 10 sia ayat 30 sahatro ditolu lopot songon sahalak siak kamu na tubuh ditanui ikos songoni nang halak dagang di tonga-tonga muna ikon haholongamu do ibana songot dirim ay halak dagang donang hamuna jolo, menunjukkan kepribadian setiap kita. Dangado kitaon na jago na jolo, dangado kitaon na denggan hian na pinadenggan do, alani unang adong na pajago-jagohon, dumenggad do na jago sian na pajago-jagohon, ido kan? Dumenggad do na malo sian na pamalo-malohon, ido dah. Dumenggad do na burju sian na paburju-burjuhon, ido dah. Ay halak dagang do ay yaudo jahoba de bata munai dang jadi dawo muna uhum nageduk di paruhumani manang marhite sian asta, manang marhite siat tibangan, manang marhite sian soluk na patuluhon unang ulahon parhatobanon alana ditiki hatoban nasida di halak Misir dia do pinasida do kehidupan nalalim. Di 2 Musa sada 10 sada di dok jadi di pakit ma akamadur mangarodi nasida asa di paporsuk nasida marhite sian ulau naruk dok gabe di pauli mahuta pitom dohot Ramses bahen parpeo pan ni ugasan ni Raja Firaun. Setiap orang adalah orang merdeka. Haluau ni napinatu pani debata naing mangagohon ganup akar pahit di bagasan ngulut tanah hea masa molo hea taay naso hea mangan sotuk tabay turongatta asa songoni ibana muse molo tukeahi tadi palea jolma sotung tapalea jolma alana i akar pahit dui nabui mabahen hadirion ni jolma susah secara psikologi. Alana boy doiga besada baro manang luka na maninggalhon iposipos na macay hacit alani pagbahinan na so adil dang dihalomohod debata na songoni. Paling tidak amang inang, paling tidak dihamunak kadongan, jangan lakukan perbuatan yang bisa menyinggung perasaan orang lain. Alana manang bohape tinggal do ipos-ipos nii. Heado rata jahas ada ilustrasi ketika paku dipakukan ke tembok, boi do diupat pakui alai gabe ruama papani manang temboki alaniaha karena sudah ada bekas paku di sih. Songonido nang hita unang adong hata nabui mabahid dongan hacit rohana bui do madok hata nakoras alai unang dipaulahulakkon bui do madok hata nanaing hata honotton alai unang menganggap seseorang itu atau sesama itu rendah
manang tumuru sian hadiriota. Alana akar pahit buri mabahe jolma mangula di bagasan kehidupan na acuh, cemberut, sinis, dan pemberontak, kata-kata kritik yang tajam dan tidak menghormati orang lain. Kemerdekaan dari Tuhan harus menghilangkan akar pahit di dalam diri kita, sehingga terbuanglah sikap yang tidak mengenakan. Mangagohon sikap na menutup diri, mangagohon sikap na ulo menyerang dan menghilangkan kepribadian yang bersikap kasar. Allah di halomoho debatado hai baruon sia kita, supaya semua orang dapat bersuka cita. Ingot mapabahenan ni debata haluaw na pinatupana ikon naing radi rohana marpangulahi tuakkana hea masa. Ujungna gabi tubuh mahadengganon, tubuh nang halabohon, tubuh nang holong ni roha, dohot lan akana asing natudus tusi nama bahe jolma maduma demak dausian ragam niak kahagut turun. Amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan disobahok kami tuadupanmu di bagasan minggu sadarion di sude asi dohot holong di roham nahu pakilalahok kami terbahik kami marhahi pasom bui hamirap marsaur martangiang di tonga-tonga ni joromon pasahaton pamujion nami, pasahaton di bagasan ede nami, anggiat ma hasangapod di guarmu jala puji-pujian nang dihami. Tuhan debatama nami mau lihat di hatam na kujalo hami di bagasat tikion anggiat ma marhite-hite hatami boi hami lahu mangulahutsa asa tubuh hadengganon hademakon dohot haulion ni parsaorang di tonga-tonga ninggulu nami si ganupari jala sudi hami nau bigisa pala di bagasat tikion jumulo malahu mangulahoni asa takas tubuh hadengganon di parsaoran nami unang luas sami ali Tuhan gabe jolma na manggosa-gosa dongan na jolma baik petuaka pardihutana tuaka sinodukna nang tuaka ianakkon manangise petahe ali Tuhan naong pinasahatmu di humaliang nami nang tudongan nami naso saha porsiaupe bui hami ali Tuhan mangulahon hadengganoni ai ido nahinalobohon ni roham sian ganup akan namang ihut toko ganup na porsea diho mau lihat Tuhan ala toktong didongani ho perdalanan ni huriam sahat rodi bagasan tikion nangpe gudang hamaolon na huadobi hami ala niakka nama sadope di tonga-tonga ningulu namion Tuhan debata amanami di saluhut pakubasioni homa na toktong madongani hami margugui hok kami jala di pakubasioni homa na hupatujulu hami homa na marsanga di saluhut nai Tuhan debata manami pasahaton nami ma sudi akka lasni roha na hujalo hami anggiat mamarhite-hite sian lasni rohai lam madok mauliate mahami tuho disadok perdalanan ningulu nami mulutunga dong akadongan nami di bagasan parukilon nangak kahasusaan padau paluan asida siane lumobi male Tuhan na di bagasan parsahiton o matoktong na mamasu-masu ubat na pinangan nasida na mamasu-masu tangan na mangurupi nasida anggiat makkorhon hahisaron di ngulu nasida Tuhan debatama nami pasahaton nami nang saluhut akadongan nami nanaeng marlas ni roha di bagasan saminggu tujoloon marhite-hite ulang tahun di hari hatutubo dohot pardongas saripeon ajari nasida li Tuhan lahu mamaketik kina pinasahatmu asa dapotan roha na bisuk nasida Tuhan debatama nami nang ianakkon na pinalumehom mitu hami akan met-met sahat rodi na magodang anggiat mahona mamasuk-masuk karena di persikolan parbisuki
akan naung sidong parsikolaanna naing mangalului karejona lehonon muali Tuhan hobbar tu na hinalomohon ni roham. Malo tu ngadong nanaing marhasohotan ala naung ngadapot umur nasida ho manapatuduhon hobbar tu lomon ni roham. Saluhut nang ulo namion ho basahat tami matuhan tuho holan mangasahon goranak mo Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokop pami. Amin. Uhut ma marede hita tapasahat ma peleatta tu dana pensiun HKBP. Godang lobesi guru anomi asatunos ono Tuhani saitong nahurang pikurami sotu dobe Singkata
Kodang dope singurung alami asa tudos kodok koduaki sayong ahurang hati korani sotuk dope hapur seaoni diri sapi diha olongiho dongan ulas diha lupa. Tatangi akom mapilihat martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siyak kami pilihan on pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliyati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masanani lehon et oneroge aku osado Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say South Malomoni roham di Banua tongau songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadariok kangulua ciabari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho. Mulak mahamu di bagan sadame, jala jalo hamu ma pasu-pasu, sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. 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 Dihamunaka amanami inanami ruas ni huriat tasaluhutna. Namar minggu
di permingguan pukul 10 sada apalah di tikion nang di hamuak kamang dohot tamu nakainang dohot ruas ni huriata na di bagas nabi jakok kamu ma tabi sian hami parhalado na makubasi di bagasat tikion di pasu-pasu tu hatta mahita di padau ma ragam niak kasahit siak kita jala dilehon nang las niroha horas marihita jala selamat hari Minggu. Lapor konsul